Nyob zoo lub sij hawm sawv ntxov tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv kuj tseem nyob rau nram kuv meb lawm na, tseem nyob nram niam tais lawv nram no. Tsob taub ntoo puag tom no mas zoo nkauj tiag, thiab txawj txi ncw. Sawv ntxov no ces kuv meb nkawd kuj tuaj pub tis nyab lawv cov npua, npua ob peb tug thiab mas quaj zoo qees li lawm. Kuv paub koj tej nyuj tej twm mas khi pawg lug no xwb os. Meb, tus tom no koj tus los? Los? Meb, los no ntag. Ua, cov ntxoov ntshai luaj li na. Twb txawj loj tiag li tus npua no lawm. Tau pom dua li os. Meb, koj tus npua yuav loj tag ib sim neej no na. Ua cas muaj hnub luaj koj tus no na? Thiab meb, cas koj tus npua tsev tsis cuam loj? Pob ntseg. Ua, loj tiag li tus npua no lawm. Tseem loj tshaj yus os. Nej saib nws khaws tuaj saum no. Loj tiag los. Ib puas los. Meb, tau muaj ib puas los. Muaj dhau yog ib puas tawm los. Nej saib twb loj kuv. Loj tiag. Meb, yog nej yuav pub npua loj tag no na los? Tus npua no nrog kuv ob tug pem tsev, kuv meb nrog kuv ob tug pem tsev, kuv meb tseem ua tus nav dua. Haj loj tug. Tus nyab cov me nyuam ho plaub rau xya, tus nyab cov me nyuam npua tseem tshuav xya tus. Peb loj luaj no. Ho yuav txij nkaus tsev. Txij nkaus tsev no. Nyooj. Saib tsev no. Tsev no tsis txij. Ua tsev kuv tsis txij, tus npua no haj txij nkaus. Ua, loj tiag. Meb, nej puab tsis cas mas loj tag npaum li. Kav tsawb ntag. Kav tsawb tsis txhua. Noj quav noj mus no yom. Loj tiag li meb, yog kuv ntshaw koj tus npua no luaj li os. Qab los. Tam sim neej no yuav pub tsis laib tus npua luaj no, seb ib zaug zoo cas lauj. Cas nej tsis khoom kaus quav li los me? Loj tiag li os. Noj qhuv ces npis npis. Meb, yog pab koj muaj cov tshuav xya tus nkaus sav. Cas muaj ob tug na. Ntawd ob niag na na lawv tseeb heev heev. Twb tsis noj li. Nej twb tsis muab kom loj lub no, kom seb ob niag ntawd tsis noj li. Ib tso nyab meej pub, nyab meej pub me, nyab meej ntshai tshua tas tsis yuav tshua. Nws pub me cov me nyuam npua yuav, ob no twb ntog tog. Kuv los pub kuv pub rau rau. Cov niag loj txheeb no tas nkawd khiav tod khiav pem. Noj xu txhab phaub los cov no. Loj, tsis muaj ib niag kuv. Nej pub npua tau kho laib tej tus npua txi neeg thiab. Nyoos sib txeeb qhuav noj tiag no. Me txaus hlub rau nrhiav lub tais kom loj tuaj ntxiv lauj. Tsis muaj ib lub dab yom. Ua no nkawd laib noj ces lawv muab cais. Pob niag pob ntseg loj loj ob lub cev yuag yuag me me. Tam no ntshe pub a has ntshe tsis loj yom. Es twb tag a nyuj loj puas loj a? Yuav cov muaj hnub luaj no, saib mus luaj koj tus no sab nce puab. Txawj zoo nkauj tiag me. No los muaj kaum lab lawv hais. Ci sab no. Tej txawj zoo nkauj. Pom nej tej npua ntshe ntshaw tiag. Yog muaj peb tug nav no. Cas twb noj has no yuag luaj. Me leej twg hu koj? Pab no twg pab ab maum? Niam ntxawm. Es tus loj tod tib phaum na. Tus loj tod nrog cov no. Yog tus tod ho loj tshaj os. Ob tug no. Cas twb tsis loj ib yam li, cas twb tsis loj ib yam niam pog tus yom. Ob tug no. Niam hlob thiab. Nej cov no, nej cov no. Me, es tus loj loj nyob nrog cov me ntawd tib phaum na. Tus no nrog cov no na. Cov zoo no ne. Es puas puab has na? Yog nyab meej cov loj sib luag mas. Es cov no tib phaum na. Tsis txaus ntsoog me. Yog tus no twb zoo tua noj, yog cov ntawd tseem me luaj li os. Txaus luag rau. Txawv txawv os. Koj muaj na? Tus no, tus no hlob pov tus. Tus maum yug nyuam zoo nkauj no yog. Ntshe laus heev yom. Cas tawv tuab luaj li. Loj loj rog rog. Ub, ab mus tag nrho pab muaj niam pog tus loj rau ntais. Tus no tseem pom hlob yom. Tus no cia mus ua npua dawb li, tus no txawv tiag. Hais na, tus no tus niam hlob yuav koj me os. Ua cas tus no tag nrho ces niam pog tus loj rau ntais nej li li os mus. Niam pog muaj hmoo rau nej os. Loj tiag tsis txaus ntseeg hos. Tsis loj tshaj koj. Nws tseem yau ab maum yom peb yom, niam qhuav yus tsaib no yom. Thiaj txawj loj tiag. Niam pog nyiam loj tiag hnub no es kom peb muab cov twm lab ib hnub tag kis mam muab tso. Twb tsis muaj hlua tauj lab. No kuj yog pas ntses no na. Twm na. Kuv phob cov pas ntses os. Me lub pas ntses koj puas muaj ntses me? Cov nyuam ntses tuaj no dab tsi ntawd puas yog ntses yug? Ntses yug du lug los? Lub pas ntses tod tsis yog ntses mus nkaus thaum ntawd, yog wb tuaj ntaus vas lub mas ntses tiag. Yog mob taub hau ces tuaj yog tsis tuaj ntaus ntses no peb noj. Niam npua fwm. Niam dab laug npua fwm os. Niam tais. Niam tais. Niam npua fwm yog tus nyob twg ne? Nyob twg ne? Neb cov npua mas loj tiag. Tim nyob lawv yug npua coob kawg ib thaum puag tod. Tag nrho ces ntshe kuv me tus ces loj tiag tiag li. Me ces niaj hnub ua kuv me txoj hauj lwm pub qaib pub npua. Es pab twm no twg pab? Koj muaj ib tug ib mos. Koj twb muaj twm hnub koj yuav txiv koj twm coob heev os. Yog txiv Meej tus yuag lawm. Phob tseem ib tug pem os. Lawv mus leej twg muab koj? Koj phob muab? Es tus Hmoob ntau lawm. Koj tib tug ntxhais es nkawd muab twm koj hnub koj twm ib cub es hnub lawv tsis yuav ces lawv, koj phob nkawd tias twm coob lawm. Koj phob nkawd tub tub nkeeg yog tsij tseg tus koj koj. Me nej cov txiv taub ntoo cas yuav mus txiv zoo nkauj luaj yom, ib tsob nyob tod yom. Tsob tod thiaj txawj ntoo. Cov tod puas koj cov zaub? Cas khwb tau hau. Koj ntom. Es tag nrho lub laub khib nyob quav nyuj ntawd ces nchuav koj taub hau. Dag tas npaum. Liam ntawd. Txaus luag rau. Quav npua yam qai neeg tseem. Tias lub cas tseem nto quav nyuj khwb taub hau tas. Txaus luag rau.